Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka neˉ 1 te leh 6 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve yehˬ lo awˬ caˇ tuˬ loꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ jaˆ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, g'oˇ peˬ hk'aw iˉ kaˆ cawˬ leh hpoꞈ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Shinˉ nyi awˬ hk'aw lo chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ cawˇ laˇ, maˇ cawˇ laˇ tehꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw oˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ taˍ leh, chaw oˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ taˍ leh gu na-e piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ maˇ k'oˆ, nuˇ maˇ k'oˆ, shinˉ nyi htaˇ naˍ bawˍ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e ve k'o, teˇ cawˬ haˉ maˇ g'awˬ tawˆ piˇ ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, tawˇ chi htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ, teꞈ chiˉ k'awꞈ yaw hk'awꞈ maˇ g'a. G'oˇ peˬ hk'aw lo iˉ kaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi htaˇ chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve laiˉ kaˍ laiˉ kaˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve awˬ pi ma htaꞈ gu na-e piˇ ve kaꞈ shinˉ nyi htaˇ yoˬ. Kaˍpeˍneˍonˍ ve awˬ le, Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po paˇ lo 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ zaꞈ ve htaꞈ gu na-e piˇ ve kaꞈ shinˉ nyi htaˇ yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ tanˬ leh mehˆ cuˉ-a ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve kaꞈ, mehˆ mawˬ la tcuh ve kaꞈ shinˉ nyi htaˇ yoˬ. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ ve bon yehˬ hk'aw lo neˇ geh ve chaw htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve kaꞈ shinˉ nyi htaˇ yoˬ. K'o, aˉ nyi htaˇ henˇ ve 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve kaꞈ shinˉ nyi yoˬ. Laꞈ sheh teˇ paˉ suh-a ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve kaꞈ shinˉ nyi htaˇ yoˬ. K'o, chi teˇ hkui kaꞈ g'oˇ peˬ hk'aw iˉ kaˆ cawˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve kaꞈ shinˉ nyi htaˇ yoˬ. Chi teˇ pawˆ tiˉ k'o bon yehˬ hk'aw maˇ k'awꞈ henˇ-oˬ. Hpaˍriˍsehˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, shinˉ nyi teˇ nyi chi awˬ daꞈ ve htaꞈ te cawˇ laˇ, maˇ daꞈ ve htaꞈ te cawˇ laˇ? Nawˬ hui awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, nuˇ teˇ hkeh hkeh shinˉ nyi htaˇ miˬ k'oˍ k'a k'o maˇ g'awˬ tawˆ ve cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ ve yehˬ chi hk'aw lo loꞈ la taˍ ve g'oˇ peˬ hk'aw iˉ hpoꞈ naˬ leh iˉ kaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htawˇ leh gu na-e piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ, chaw naˬ gu na-e ve anˇ tuˬ te ve awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ hpehꞈ tuˬ le? Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon tawˍ ve tsuhˇ ve hk'aˬ ma maˆ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ hk'a dehꞈ ga piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui Hpaˍriˍsehˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te-a laˇ naˍ dawˇ leh, va htaw-a ve hk'e le, g'oˇ peˬ hk'aw iˉ kaˆ cawˬ leh hpoꞈ naˬ ve chaw chi htaꞈ shiˍ teh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te-a laˇ tuˬ le, shinˉ nyi hpehꞈ, shinˉ nyi chaw naˬ gu na laˇ k'o, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve chi hk'e te va htaw taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ nyi leh Hpaˍriˍsehˇ hui ve va htaw-a ve shiˍ-a kaꞈ, chaw naˬ nyi leh ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, chaw naˬ htaꞈ hk'a dehꞈ gu piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, awˬ liˇ leh chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a pehˍ ve teˇ pawˆ htaˇ gaˬ k'o, awˬ liˇ chi hk'e te teh ve mehˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ chaw teˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ teh tuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chaw htaꞈ chaw hk'e shawˍ tuˬ, chaw htaꞈ chaw hk'e le awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ, chaw htaꞈ chaw hk'e le te nyi mawˬ puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ liˇ hk'aˬ ma teh kaꞈ teh, ngaˬ hui htaꞈ va hk'aˬ ma caw hto kaꞈ caw hto, chaw htaꞈ chaw teˇ g'aˇ tehꞈ nyi mawˬ piˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi mawˬ piˇ leh ga piˇ tuˬ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve k'o, ha lehˬ ha k'a kuˬ laˇ ve k'o, a shu geh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ yawˇ k'ai ve chehˇ kuiˬ chaw Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ hk'aw ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve yehˬ hk'aw lo tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. K'o, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ jaˇ leh, venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve, hk'a peuˬ peuˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ law le. Niˆkawˇdeˍ hk'e ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ chi hk'e ve, Niˆkawˇdeˍ hk'e ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve. K'o, Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ hk'a peuˬ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˇ ve maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ cawˇ ve chaw cawˬ ve law. Chi pa taw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cawˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ leh yawˇ ve aˉ hk'aw lo kuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a kuˬ yuˬ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ha lehˬ ha k'a loꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ve aˉ hk'aw lo kaꞈ yawˇ loꞈ e ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh yawˇ mui caˇ taˍ ve yoˬ. Hkiˬtuˬ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo kaꞈ yawˇ loꞈ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ naˍ manˇ hawˉ k'ai dawˆ hkuˇ leh, yawˇ htaꞈ naˍ manˇ shehˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, teˇ hkui k'o, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve aˉ hk'aw lo kaꞈ yawˇ k'awꞈ loꞈ e leh yawˇ oˇ kaˬ lo k'awꞈ caˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Saˍkehˇ ve aˉ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e leh Saˍkehˇ ve yehˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ e ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma pai ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ g'aˇ chi nyi ma pai naˍ maˇ pai naˍ tiˉ k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ laˇ ve yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'a peu-eˬ peˬ k'a pa k'ai ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh hpaw laˇ ve chaw geh ngaˬ loꞈ e leh yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh caˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ k'a hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ htaˇ, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve deˇ deˇ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon maˍ piˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ kehˬ nawˇ nawˇ bon yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw le, awˬ hpawˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ, awˬ miˇ ma k'o haꞈ yuˬ ve, awˬ miˇ ma k'o maˇ haꞈ yuˬ, awˬ hpawˇ k'o haꞈ yuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o bon g'a maˇ ha lehˬ ve, chi hk'e le hpu li pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ puˍ kaꞈ awˬ pi kaꞈ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. G'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yehˬ k'a hk'aw g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu tuꞈ ve hkanˍ ve, shu naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ na-e la ve htaꞈ g'a mawˬ ve aꞈ, venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve lehˬ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o mudita tehꞈ k'oˆ ve le. Shu g'a caˇ ve mawˬ k'o ha lehˬ piˇ ve, shu na-e la ve mawˬ k'o ha lehˬ piˇ ve, shu daꞈ la ve mawˬ k'o shu geh g'a ga ha lehˬ piˇ ve nyi ma chi hk'e le cawˬ cawˇ ve kaꞈ, chaw naˬ teˇ g'aˇ na-e la ve aꞈ g'a ga ha lehˬ piˇ cawˇ ve kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a leh venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve, chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˇ ve, Liꞈ hpu shiˍ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve nyi ma cawˬ chehˇ laˇ. Shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, chaw oˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve chaw cawˬ ve, maˇ daꞈ ve chaw cawˬ ve, yehˇ caˇ g'a cawˬ ve, maˇ yehˇ caˇ g'a ve cawˬ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ paˍ cawˬ ve, meh maˍ laˉ te ve chaw kaꞈ cawˬ ve, awˬ to hawˉ caˇ paˍ cawˬ ve, shu mawˇ hk'awˇ caˇ paˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la htaˇ, chi hpaˇ hk'e chi ma hk'e oˇ htaˇ k'o chi hk'e ve oˇ hk'e ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ Liꞈ hpu shiˍ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ taˍ ve G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve nyi ma teˇ shiˍ, nyi ma hpu ve kehˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve nyi ma ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ ve ceh ceh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shinˉ nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ, shinˉ nyi ve awˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ chaw awˬ pon te taˍ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ shinˉ nyi awˬ pon te taˍ ve maˇ heˆ. Shinˉ nyi lehˬ chaw yaˇ awˬ pon te taˍ ve pa taw, shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ chaw yaˇ htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, chaw yaˇ htaꞈ daꞈ tuˬ te ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi cawˬ ve yoˬ. Suhˍ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e, suhˍ nyi hk'a gaˬ, suhˍ nyi chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ nyi maˇ leuˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le kaꞈ hk'a lehˬ ga piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 5 te leh 9 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ deh leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ naˍ leh suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-a veuˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca ve awˬ hk'aw lo kanˉ te-a veuˬ. Shu awˬ pon awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh kanˉ te tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ kaꞈ na yuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, pfuhˇ baˬ taˉ laˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˬ ve pa taw ngaˬ hui g'a na la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nawˇ la chehˇ cawˬ sha cawˬ chehˇ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve hkui piˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve tawˇ yaw mawꞈ k'aw meuˇ lo maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te caˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, yehˬ te ve htaꞈ tanˬ leh, liꞈ maˍ ve, liꞈ henˇ ve, naˆ tsuhˇ gu ve, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga lehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hpu shi loˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Caˇ lawˬ dawˬ lawˬ piˇ laˇ sheˍ. Caˇ shiˉ dawˬ shiˉ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ cawˬ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon teˇ chi pun teˇ hpu G'uiˬsha mawˇ htaꞈ hk'awꞈ piˇ g'a ve hk'e le, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ leh laꞈ sheh che leh ga piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ naˬ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu na laˇ-oˆ. Toˇ chehˇ yiˍ chehˇ k'ai chehˇ laˬ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, dawˇ huiˍ gaˇ huiˍ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, G'uiˬsha hk'aw ve daꞈ biˇ ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ha miˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve maˇ heˆ le, haꞈ yuˬ laˇ maˇ g'a laˇ G'uiˬsha-oˬ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ, yaꞈ kuiˬ peˇ jaˇ le. Awˬ kuiˬ awˬ haiˉ cawˬ maˇ jaˇ ve, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ biˇ lawꞈ htawˇ, maˇ daꞈ kehˬ htawˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve yoˬ. Maˇ biˇ ve htawˇ yoˬ. jaˇ.